Республикӑри вӗренӳ заведенийӗсенче «Пӗлӗве ыттисене пар» ятпа уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫутӗҫ акцине пултаруллӑ ентешсем, хӑйсен пӗлӗвне ыттисене пама пултаракан ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти Олимп резервӗн училищинче вӗренекенсемпе Чӑваш Ен спорт министрӗ Василий Петров тӗл пулчӗ. Чӑн-чӑн спортсменӑн мӗнле пулмалла? Спортра пысӑк ҫитӗнӳ тума мӗн пулӑшать? Регионти спорт тытӑмӗ мӗнле аталанать? Каччӑсемпе хӗрсем сумлӑ хӑнана хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Спорт министрӗ кашни ыйтӑва туллин хуравлама тӑрӑшрӗ. Вӑл переговорым киле япаласем, ӑслӑ сӑмахсем. Эпир вопроссем патӑмӑр. Пире вӑл питӗ килӗшрӗ. Эпир пӗлмен япаласем, ҫӗнӗ япаласем пӗлтӗмӗр. Спортпа заниматься тӑвас тесен тӗплӗ ҫирӗп тӑмалла, ӗҫчен пулмалла ӗнтӗ, мӗнле Спорта юратмалла. Уҫӑ урокра Василий Владимирович пирки пӗр пӗлтӗмӗр то, что вӑл спортпа заниматься тунӑ, спортшӑн вӑл нумай тӑрӑшать, нумай комплекссем тӑрӑшать тума. Училищӗне ҫӗнӗрен конструктировать тӑвасшӑн. Питӗ хавхалантарчӗ. Спорт пӑрахмалла мар. Темиҫе ҫула ҫитсен те спортпа пӗрле туслӑ пулмалла. Пӗлӗве ыттисене пар ҫутӗҫ акци авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗччен пырать. Вӑл Раҫҫейӗн наукӑпа аслӑ пӗлӳ тата ҫутӗҫ министерствисем ҫӗршывӑн пӗлӳ обществи пулӑшнипе иртет. Ҫак кунсенче шкул ачисемпе студентсем патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсемпе, общество хастарӗсемпе, ӑсчахсемпе, усламҫӑсемпе, пултарулӑх ҫыннисемпе, спортсменсемпе тӗл пулӗҫ. Пысӑк ҫитӗнӳ тунӑскерсем ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗпе ҫамрӑк ӑрӑва паллаштарӗҫ, хӑйсем те хастар пулма вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин.